Untuk personally kalau saya saya akan banyakkan uh, study lah balik game macam sebelum ni which is saya akan study balik saya punya mistake dalam scream ke dalam apa-apa uh, pertandingan saya eh apa-apa warm up yang sebelum saya lawan SRG ataupun tournament so by tengok balik mistake kita kita akan kurang kita akan ingat balik lah bila kita Sebelum lawan dengan tim tu. Uh, how I prepare for the match is I try to always lighten my mood and forget that this match is important and basically just try to improve my mental so that it doesn't feel so heavy thinking about the game. Apa yang saya siapkan diri saya untuk sebelum match MPL, saya sentiasa bersangka baik dekat diri saya dan confident yang tinggi untuk diri saya untuk bermain lebih power dan tak gugup bila bermain di tournament nanti. Saya sentiasa terapkan benda tu dekat diri saya supaya saya main saya main tu sama scrim dengan tournament. Ha, ah so bila saya terapkan benda tu saya tak rasa gugup lah bila main dekat tournament. So, itu persiapan saya untuk diri saya. The pacing front tail ni kita orang dah siap lah dengan ada beberapa lineup baru dan kita orang pun dah jumpa Land kita orang And kita orang just nak tunjukkan lah Dekat match-match uh, dekat MPLA uh, So korang tunggulah nanti macam mana Saya rasa kita orang macam biasa uh, Warm up dulu uh, Kita orang baca doa Lepas tu kita orang akan cuba yang buat terbaik untuk game Kalau tanya what I do before uh, every matches in NPL biasanya there's nothing much actually just normal what other people do but I think maybe yang lain lineskate uh, I just didn't really eat I mean meal lah like heavy meal before uh, actual match so maybe I just uh, eat like like one maybe just bananas and um, or cookies kind of thing. So I just didn't eat heavy things lah uh, Alhamdulillah kita orang punya preparation setakat ni memang berjalan dengan lancar cuma kadang ada yang benda apa benda yang kita tak yang kita tak ingatkan tu berlaku tapi uh, kita bersyukur sebab kita punya coaching staff semua jenis cepat detect benda tu and terus uh, discuss untuk solvekan problem tu so saya rasa benda macam ni kecil je lah benda kecil Senang nak soft kan Cara saya prepare sebelum every match is Jaga solat dulu yang penting Solat Lepas tu sebelum match tu Saya akan message ibu bapa saya Minta restu apa semua Message coach-coach lama saya untuk support Message kawan kawan And then just simple warm up Like stretching semua tu Lepas tu just review maybe satu dua hari dua hari sebelum tu review game-game dekat screen ke apa and then just go for it kalau belum setiap match kena ada warm up game lah kita akan cari mana-mana team untuk stream sebagai warm up saya so, akan ni lah kena uh, tidur awal lepas tu bangun tu saya akan terus uh, breakfast lah wajib breakfast sebab takut kalau match dia takut macam penat kan so tu, tu penting lah breakfast okay. Ya, yeah, banyak sangat membantu untuk kita orang punya preparation lah untuk menentang Vamos eh SRG since kita tahu yang daripada luar banyak sangat gameplay yang dia orang dah tunjukkan, gameplay gameplay baru. So ada benda yang kita orang tak tahu tapi bila dia orang tunjuk so kita orang dapat belajar. I think it really really help our preparation because we don't need to try create our own meta. Maybe we can but basically we it's easier for us to adapt on what's the best for the what's the best in the current meta while trying to include our own playstyle for this uh, our upcoming season. Time turun turun lain ber berlangsung kita orang ada je uh, saya sendiri ada je tengok tengok game. Uh, MPL ID, tengok MPL PH, study gameplay orang, ada je saya dapat ilmu sikit-sikit tentang orang dan saya try apply benda tu dekat diri saya dan ada yang baik, ada juga yang tak baik kita tak ambil, ada yang baik kita ambil. Ha, macam itulah. Okay, bagi saya, untuk tournament-tournament terdekat ni macam Upset Dragon, MPP Indo, Uh, bagi saya, banyaklah bagi ilmu-ilmu dekat tim-tim Malaysia ni Yang Mana kita orang dapat belajar lah cara rotation, cara hero meta orang. And kita orang boleh like, apply lah sikit-sikit And bawakan dekat Malaysia ni So, bagi saya macam benda tu efektif lah sangat uh, saya rasa buat masa ni uh, masih membantu lagi lah sebelum ada patch baru nanti kita orang dah usaha untuk kaji-kaji yang -kaji, uh, masing sebelum ni jadi uh, Alhamdulillah kita orang lama-lama uh, dapat improve lah tengok gameplay dia orang sedikit sebanyak adalah like give input uh, how the current meta kurang meta work so Ya, memang ada juga ambil input daripada sana. So, it's really uh, give a uh, lot of info lah to us. Yeah. Preparation saya peribadi eh. Banyak sebenarnya. Banyak yang saya kena buat and saya pun banyak uh, tanya coach staff semua. Sebab season ni saya dah start sebagai fully captain kan. So, tanggungjawab sebagai captain dengan player kan. Dua benda yang lainnya, So saya kena Korang kata tu lebih Fast adapt lah Untuk kedua-dua benda tu And nasib baik Kita uh, kita orang punya coaching staff Banyak membantu juga So saya lagi cepat untuk Adapt lah benda tu uh, especially untuk team PH banyak tengok match sebab gameplay diorang sangat teratur maksud saya macam it reflects in our team also so it really helps us to improve better when we watch Philippine matches, especially Philippine matches. Ha, ada lah, kita akan kaji, selepas ni kita akan kaji gameplay lah, macam tengok apa yang kita boleh belajar, walaupun benda-benda kecil kan. Ha, kita akan tengok, kita boleh belajar dari situ lah. Ha, ada tengok, saya tengok kan. So, sebab uh, punya MPL Bapak pun, dia MPL Hanya pun memang strong-strong kan. So, kita juga lah uh, banyak ah uh, yang, yang kita boleh belajar situ. Banyak yang belajar. Hmm, kalau tanya saya lah, saya rasa gap dia tak jauh sebenarnya. Cuma bila hadapi tim-tim international ni, kita banyak preparation yang perlu buat. So, banyak strategi yang kita kena hadapi dan sediakan lah. So, macam untuk SRG walaupun dia top 3, bagi saya, dia masih lagi antara tim yang compete, uh, yang top of the world lah. Uh, for me, it's still very wide. Uh, if considering the overall competition, I think SRG indeed SRG achievements have been really good. But I think to be able to truly call Malaysia a strong region, we need other regions, other teams to step up besides SRG. So, benarnya si NPL MY ni uh, hampir dekat dah dengan MY eh, dengan PH dan ID sebab kita orang dah hampir bagi saingan dekat semua tim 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 luar dan kita orang sendiri todak pun dah dah yakin yang kita orang boleh bersaing dengan tim tim luar juga so get ready lah ya, untuk tahun ni to be honest saya rasa tim Malaysia ni just pesarji je yang betul betul nampak kuat untuk berbanding tim lain bukan tak kuat just tim lain tu lebih ke arah dorang ni tu more improve lagi lah dari segi disiplin dan dari segi ah uh, ledeshi gpi orang uh, berbeza dengan srg nampak yang diorang dah klop lima orang tu uh, tu bezanya sama lagi ah uh, boleh srg lebih bagus kalau diorang dapat lagi a uh, kejar uh, a negara-negara lain i can say sebab kalau diikutkan uh, yang traumeng yang Malaysia big drop maybe yang ESL only ESL I think yang baru-baru ni kalau macam M6 tu still kelompok playoff or permen yeah, ESL je lah so I think so ESL maybe uh, it is why it is lah macam cakap kalau awal eh. Kan? so kalau nak ungkit balik pasal kisah lama pun I, I rather don't want to talk about it so yeah it is what it is kalau setakat kita orang tengok ya Snapdragon ni banyak benda yang kita belajar antaranya dari banyaknya dari RRQ dengan Onyx Page lah. Kita orang banyak tengok apa benda yang dia orang buat, patu apa benda yang dia orang tak buat, pastu kita orang try touch up mana yang kita orang perlu isi ah. Harap dapat saya lah. Gameplay Malaysia actually dekat je dengan Filipina dengan Indo. This just saya tak tahu dia macam nak keluarkan gameplay Malay tu bila naik ke stage tu dia tak sama macam apa yang kita nampak dia macam lain sikit dekat stage tu so tapi saya rasa still kuat Malaysia still kuat dia just kena fix something which saya pun tak tahu apa masalah tu so saya just cakap ni Malaysia boleh bagi saya untuk page dengan Indo juga saya rasa gap tu memang ada tapi bukan dari gameplay lah tapi dari mentality kalau dekat Malaysia ni mentality most player yang dekat bawah kan dia tak dia tak dia tak ada jiwa yang as strong as player yang dia tier bawah dekat negara lain macam Indo kat dengan Filipina. bagi saya tak jauh sangat sebab season uh, masa M6 pun orang kalah pun dekat top 3 juga so bagi saya tak jauh sangat tu kita sel, dekat dengan page dengan AD lah saya boleh predict masih lagi SRG kot so saya rasa macam orang masih lagi Uh, boleh buktikan dia orang kuat dah. Sebab kita dah tengok beberapa season dia orang konsisten. So tak mustahil dia orang akan konsisten lagi sebab dia orang tak ada apa-apa perubahan untuk musim kali ni. If we going to the finals, definitely SRG 100%. Kalau saya saya nak uh, SRG. SRG ikut sekali dengan kita orang. Hmm. Okay, kalau tim dia pergi final, saya rasa SRG lah. <laughs> SRG. SRG dengan tim Final. Uh, saya rasa SRG ataupun Vamos. Uh, I think obviously daripada uh, info daripada tournament baru-baru ni iaitu Palace Sport Malaysia tu Vamos yang menang so obviously boleh dikatakan still Vamos lah even though dekat qualifier apa tu IAS yang baru ni tu ada menang but I think the uh, opponent still I think Vamos lah benda tu saya rasa tak tahu tapi yang saya rasakan uh, kenapa Filipina dengan Indonesia lebih unggul sebab Filipina ni diorang tak berharapkan kat coach sangat. Diorang player sendiri tu memang dah tahu macam-macam. So untuk diorang adapt ke depannya lagi tu memang lagi cepat lah berbanding untuk nak suruh coach dia tolong. Lah. So saya rasa memang Filipina lebih unggul lah kalau bab-bab yang adaptation untuk konsisten season by season lah. Actually, semua tim ada gameplay masing-masing but highest probability is SRG lah. SRG. Selamat boleh jaya nak? Of course, SRG. Okay, regular season MVP selalunya akan dapat dekat Maxman, Bolin. So saya rasa boleh jadi innocent sekali lagi. Ha. Tapi kalau kalau muntun tukar kan dia jadi kat tank ke dia bagi kat support ke boleh lah saya dapat MVP tu For regular season MVP I think it most likely it, it will be someone from SRG I think innocent because in SRG he, he has been consistent in all competitions that they played in Tentulah saya saya nak benda tu sebab satu achievement kan dalam sport MPL uh, M1 ni uh. Saya rasa uh, Trap lah Regular season MVP Paling-paling pun nominis lah Saya rasa Masih dengan sekis Saya rasa sekis Maybe I put uh, Stormi uh, Can be the regular season MVP Kalau selepas Innocent That's up But maybe Stormy Can get Ya yeah. Saya akan meletakkan 99% dekat uni yeah. Actually semua team ada gameplay masing-masing but highest probability is SRG lah hmm, SRG Saya rasa kalau era 04 diberikan permainan yang banyak saya rasa dia boleh ada potential lah Kalau JP of course Zidane sebab dia bocah dia boleh ipu lagi So Zidane Okay untuk season ni Saya boleh nampak Based on tournament yang baru-baru ni Boleh nampak Golden lah Golden betul-betul Ada impact yang besar Since Kita tahu yang orang ada Capability untuk Carry the team So saya rasa Golden I think for this season Most important role will be Jungler Either jungler or gold Because in the recent matches that I've always watched, it's always the jungler and gold lane that's been making the biggest difference, especially for Onyx Pitch. The reason why, I've been, the they've been winning a lot of championships is Kelra and King Kong always stepping up. So I think jungler and gold lane. Sebenarnya semua role sebab kita main game MOBA ni berlima, dia seorang tak jadi, semua tak jadi. Tapi uh, yang paling penting tu bagi saya, Uh, Triumit lah. Triumit jalankan game Uh, InsyaAllah game tu berjalan lancar Rome dengan experience lah Sebab dua dua tu memang penting eh, untuk First uh, first period objektif So kalau macam dua dua tu Like uh, fuck up ataupun Macam fail uh, Memang early game tu memang ganggu lah game play. So memang susah lah nak bawa ke Arah mid game, late game lah uh, rule paling penting saya rasa semua rule penting uh, Paling penting adalah rumah Kena banyak PK, lepas tu kena PK rotation semua yang point kena bagi semua roda and air ni penting 5 vs 5 but kalau nak cakap yang mana paling penting tu of course kalau tengok daripada segi mobile punya pandangan, uh, post 1 lah iaitu gold lane, so i think gold lane lah pro yep. paling penting adalah ESP dan Roma Uh, when it comes to MLBB Trio mid yang paling penting Kut mana pun Side kuat macam mana pun Kalau trio mid Tak synergize Game apa Team tu tak boleh jauh So Saya tak nak kata satu dua atau apa Tapi saya akan kata trio mid mid paling penting Dalam satu team tu Saya rasa Roma Roma Sebab dia yang selalu buat move Dia yang vision Dia yang buat move So Roma lah